Magidsan bun i di ka enggan sa tamuk, bataluan bun sa leka u ngin i di ka makasakutu sa Allah. Na seka gkaupis ni bias nin, pedsambayang ka den pamikal, pedsunat ka sa langun a manga sunnah, pebpuasa ka, na ngin nangka seka bun den i mababa i katamanan nin, inta aden manga taw a gailay nengka, na di pendasambayang, di pebpuasa, pedsupak pan, na ngintu ka ya mapia i katamanan nin? Sa masla a kadsukur sa lekanin, sa ya nin sabap na nia tanu pamun sa ulan-ulan a Ramadan a nia, sia sa kanu ashar awakhir, nia den ba su tidtu den a pinarihala nu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sia kanu Ramadan, na amayka endaw den i kaludep u ashar awakhir, ya maitu na su last 10 days of Ramadan. Kagina ka maitu, na ya tanu ba tu kapedsukur sa Allah. Na da dian pan a nia kauyag-uyag tanu sa kinauma na ashar awakhir a nia. Aden manga taw a nagaus silan i kinabpun sa kinapuasa. Na da nilan magaus i nia ba gay a last 10 days of Ramadan a nia. Kagina nia ba i gay a nia, na tidtu den a ya nin maana na tiniakapan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina ya lu sa ginawa nin, na kena salagun pan tig nin saguna. Na di den tig nin embalingan ba i nia ulan-ulan. Di den tig nin i nia embalingan a ulan-ulan. Na kagina ka maitu, na tembu ba antu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis a nakabpun kani Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. An Aisyah radhiyallahu anha qala kanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza dakhala al-ashar awakhir shadda mi'zarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahlahu. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na panudtul i Aisyah a kaluma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa ya kun kaaden nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amayka lumudep den su last 10 days of Ramadan, na aden palangay nin na telu timan. A nasisita na mapalangay tanu nia ba. Amayka masla sa ginawa tanu i paritiaya tanu kanu Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam a sinugu sekanin nu Allah. Na telu timan ba nia palangayan nin sa last 10 days of Ramadan a nia. Na nasisita sa lekitanu na mapalangay tanu nia ba telu timan ba nia palangayan. Tembu ba antu su Rasul sallallahu alaihi wasallam, na once a paginugutan bu sekanin, na inipasad nin i kullu ummati yadkhulunal jannah. Langun a ummat ku man tig nin na ipasad ku sa lekanu i makasulga. Da makanaraka. Illa man aba. Ya tabia tig nin na makaludep sa naraka nu Allah subhanahu wa ta'ala sia kanu manga ummat ku, na entain i manga ummat ku a di den miug lumudep sa surga nu Allah subhanahu wa ta'ala? Entain i di miug? Entain i di miug sa mapia? Entain i di miug sa mapia? Na namba ba i di makasulga, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nagait su manga sahaba, Rasulullah, aden pan ba su manga taw a di malini sa surga? Tig u Rasulullah, na'am. Aden manga taw a di galini sa surga nu Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Rasulullah, na entain tu ba manga taw? Ya nadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa man ata'ani dakhalal jannah. Ya ku ba nia tig nin pedtalun a manga ummat ku a makasurga, na entain a malitiaya sa laki. Entain a maginugut sa laki, sa saki ba i Nabi a sinugu nu Allah. Ha? Na ya ku ba nia tig nin pedtalun a manga taw a di pegkiug pakasurga, di silan pagatu sa makaudep silan kanu surga nu Allah subhanahu wa ta'ala, wa man asani faqad aba. Entain a sumupak sa laki, di maritiaya sa laki, sa saki ba i sinugu nu Allah subhanahu wa ta'ala, na apia ngin i kapagali ku lun, apia ngin i kandukes ku lun, sa ya nin ba tu pedsindilen na su manga bapa nin, si Abu Jahal a suled i ama nin, na mismu si tuan nin pan a Abi Lahab, si tuan nin pan na pedsindilen nin bun, sa ya nin maana na apia ngin i kapakiwata nu sa laki, apia ngin i kaapu nengka sa laki, amayka di aku nengka paginugutan, na pila ginawa, na di kanu pegkiug peludep sa surga. Si Abu Talib, na ya nu kangin, Na ama nu ama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si Abu Jahal a suled i ama nin. Na enduken ka matikan nin edtalu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i nan a mama na di dait a paginugutan ka wata nami. Ha? Wata nami, di dait a paginugutan i nan. Ka langun a bitiala nin ba kalibutan. Ya nin bu anan kapenggalebek sa nan na kagina sekanin na datu ka bangsa Quraisy. Na ugaid tig nin na pila ginawa, miskinan, na da pan madatu, da pan position nin, na da pan taw nin, na namba i kapenggalebek nin sa nan, na endu pegkarakel i taw nin, ka endu pakakua sa position. Ka ba? Ngin i nadtalu nu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Umana bu ka ya ku nasisita i position. Ha? U nia ku bu nasisita i kadatu. U nia ku bu nasisita i kamal. Na apia ya taman a edtalun ku sa lekanu, tig u Rasulullah, law wada'a shamsa ala yaminihi, ha? Wal qamara ala shimalihi. Apia pan tig nin ya ibetad, ya nu ibetad sia sa lima ku a nia kawanan ka asal ka madatu aku, i sia den ba semebang i senang a nia. Sia den ba semebang i senang para da idsan a kadatu ku sa dunia. Sia den menem pasebangen i ulan-ulan sa biwang ku a nia kawanan. Na ya taman a ipasad ku sa lekanu, na di ku itagak i agama a nia inisugu nu Allah subhanahu wa ta'ala. U kinua ku i kadatu, na lu ku kakua kanu Allah, ka sekanin i pagenggay sa kadatu ku. U kinua ku i kakawasa na lu ku man kakua ku Allah, ka sekanin i kuan sa nan, sekanin i pakamilik sa nan. Da leka kamilikan sa kakawasan nengka anan. Ka u aden leka kamilikan, na di nengka man tagaken i nan, na endu di ka nin man tagaken. Ugaid na langun a nan, na ya nu itagu sa ginawa, na bataluan bu i nan sa lekanu nu Allah subhanahu wa ta'ala, u ngin i tabtab a lekanu a bagel a paritiaya ku Allah subhanahu wa ta'ala. Magidsan bun i di ka enggan sa tamuk, bataluan bun sa leka. U ngin i di ka makasakutu sa Allah, na seka kaupis ni bias nin, pedsambayang ka den pamikal, pedsunat ka sa langun a manga sunnah, pebpuasa ka na ngin ka seka bun den i mababa i katamanan nin, inta aden manga taw a gailay nengka, na di pendasambayang, di pebpuasa, pedsupak pan, na ngintu ka ya mapia i katamanan nin? Pagilayan kanu Allah. U ngin i di ka makasakutu sa Allah subhanahu wa ta'ala, pagilayan ka bun nu Allah subhanahu wa ta'ala. Kagina ka maitu, na ya nin answer na nasisita sa kanu ulipen nu Allah subhanahu wa ta'ala, aden paritiaya nin ku Allah, na magikhlas, na endu pakabagel i sabar nin sa langun a kailay nin sia sa dunia, ka dunia nia na pakadulat i nia. Bataluan na nia ba i pinakamasla a bataluan sa taw a dunia. Nia ba dunia nia. Na kagina ka maitu manga pagali nami sia ku agama, balingan ku i bitiala tanu a nia sa last 10 days of Ramadan a nia. Masiken nia den ba i last a Friday, last a Jum'ah na Ramadan ba nia, insya Allah. Mauma nia Jum'ah, na kena den maya ba. Kena den Ramadan. Kena den Ramadan. Na u katawan nu bu, nalabit ku hadis a naipus a nia, na nia ba sa ulan-ulan a Ramadan a nia na langun a amal tanu sia na yudha'af. Kullu amali ibni Adam yudha'af. Al-hasanatu bi ashri amthaliha. Sa ya pedtalun a langun a amal sia ba na pendubelin nu Allahu Ta'ala i kapamalas nin. Uman i satiman sia ba a galebek tanu na pendubelin nu Allahu Ta'ala sa 10. Ha? Uway, na upama ka kena Ramadan i kanggalebek nengka na satiman bu. Endu i kanggalebek nengka sa Ramadan 10. Na kadsambayang ka sa nia ka isa 10. Ya pan salakaw, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na pedtakepen ku pan, tig u Rasulullah, pedtakepen nu Allahu Ta'ala pan, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa ila 700 di'f. Taman sa maka-700 matakep su langun a galebek tanu sia ba. Maka-700 na takep. U nakasadaka ka sa 100, takepen nu Allahu Ta'ala sa maka-10, mimbaluy a 1,000. Bal takepen nu Allahu Ta'ala su 1,000 sa maka-700 nin matakep, pila ngibu i pibuangan nin. Kumin sa kena timpu na Ramadan. Tembu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aden pangayan sia, liu sa telu timan a nia a pitu timan a pangayan sia kanu last 10 days of Ramadan. Kagina ka maitu, na ikaisa kanu telu timan a tabiat nu Nabi na shadda mi'zarahu. Endaw den i kinaludep a ashar awakhir na shadda mi'zarahu. Ya pedtalun a tu, shadda mi'zarahu, na al-istizar. Ya ba intu na pagilutan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia ba su pakut nin, asal ka di mabimban sekanin, di masimpaga su simba nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di masimpaga. Kagina su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kena maya balegkas ini. Ka initambed bu a balegkas ka da pamanay paganay. Da sastri. Pamaluten bu i balegkas u Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ya nin pinakaidan lun, ya pedtalun a shadda mi'zarah, na minumbal sekanin sa tila binaluy a belt. Ha? Apron. Na binaluy nin sia ba i, na inibaluy nin sia i, na sia nin pinabpawang i. Gumay tu pagka inigumay tu ni menumi. Inilutan nin a benal. Sa ya nin antu hikmah, na di den maangga su simba nin ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pembaglan nin su simba nin ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidtu den a pembaglan nin sia ba. Uway, kagina ya taman a kapembagel nin lun. Na ikadua a tabiat nin, na wa ahya lailahu. Kinelid nin i magabi, sa ya nin binaluy a malamag. Ya nin maana inuyag nin su magabi, sa ya nin pinakaidan lun, na ya nin binaluy a magabi a malamag, ya nin binaluy a malamag a magabi. Sa para bu i pamikal nin sa simba ku Allahu Ta'ala, sa kanu namba a magabi nu last 10 days Ramadan. Kagina, san ba den pakatulun su Lailatul Qadr. San ba pakatulun. Iganat den kanu 21, 22, 23, 25, 27, 29. Na san tanu den ba pembantayan su Lailatul Qadr, sa ya ukit a kapembantay lun na pembaglan su ibadah sa simba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i tabiat u Nabi sallallahu alaihi wasallam nasisita. Na nia ba na apia di tanu magaga, na madtabiat tanu inia. Baluin tanu a magabi su malamag, baluin tanu a malamag i magabi tanu a nia. Sa ya nin maana na ipagibadah tanu sa kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka namba i tabiat u Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ikaisa tig nin na i'tikaf. Pag-stay sia sa masgit sekanin. Ha? Uman antu kuana muli sa walay ka wa ayqaza ahlahu. Ya nin pagulian sa walay na amayka pedtulug i pamilia nin na pebpukawen nin. Sa ngin a ipamukaw nin lun? Qiyamul lail. Asal ka makadsambayang. Asal ka makadsambayang silan sa tahajjud sa namba a magabi. Ikadua a kapamukaw nin lun na qiraatul Qur'an. Amayka da pan mauma i waktu na tahajjud, na endu silan makapamatia sa kanu Qur'an u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na enduken? Kagina walay na la taj'alu buyutakum qubura, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalimu-limu na di nu maluy a lebeng i walay nu anan. Basta minggungala ka sa Bangsamoro, Muslim ka, na kalimu-limu, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na la taj'alu buyutakum quburan. Di nu a benal maluy a lebeng i walay nu anan. Kubur i walay nu anan. Sa panun i kapegkaaden na walay sa kubur? Ay la tanamu fatakunu kal amwat. Da kanu gaid tumulug sa malendu. Da kanu gaid tumulug sa malendu kanu magabi. Ha? Kakatulug sa malendu, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na an-naumu akhul maut. Katulug sa malendu na suled a kapatay. Ha? Inunta idsan i uman i isa salkitanu apia saki. Miyug ka matay? Di pan. Uway. Apia senior citizen aku pan ka di aku den makagaga. Idsan aku den mun. Ina miyug ka matay? Ay, tig ku di pan. Ha? Ka malegen a galbek i nia. Malegen a galbek. Na kagina ka maitu, na da kanu gaid tumulug sa madakel a benal. Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, ka su katulug sa subla na suled a kapatay den. Suled a kapatay. Na ngin a ped a galbek, tabiat u Nabi sallallahu alaihi wasallam kanu kapamukaw nin sa pamilia nin? Ha? Al-iktharu minas sadaqah waz zakah. Ya ped a kapamukaw nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu pamilia nin endu sekanin mismo, na pagauditen nin i tamuk nin. Ha? Pagauditen nin i tamuk nin ka amayka madakel pan i nasama, na tig nin pakadakelen ta pan a benal i kapanadeka ta ka last den i nia. Ay pedtakep u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendagusen si misis. Kalingayan nengka nia a benal. Ha? Na makajendit ka amayka di nengka usalen sa last 10 days of Ramadan a nia. Fa akthiru sadaqah. Pakadakel nu a benal, tig u Rasulullah, i kapanadeka nu. Ha? Dawu Dawu mardakum bis-sadaqah, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam. Labi den amayka aden penggedam ta na makin pakadakel nin i sadaka. Enduken? Gamut i nan a masla a sadaka den. Gamut a masla. Sa kena ya pedtalun a mapia kapanadeka sa kanggamut. I nakapasad ka mapagamut, nakapasad ka mapapangagut, nakapasad ka mapabubu, nakapasad ka mapapagamat. Ha? Sa di ku kataw ngin i pagamatan antu. Na guna mapasad, na inabat i sadaka. Talima ka pan i, ustaz. Ha? Mapia gun intu. Ugaid a ya pinakamapia kapagenggay sa sadaka a mabaluy a gamut na da penggedaman nengka. Da pinakairan nengka sa taw anan. Dikena nengka linugat den den. Ka amayka linugat nengka den den na kena intu sadaka ka sukay. Ka pinanggalbek nengka. Ha? Na ya pedtalun a sadaka na da nengka lugata su taw. Da malugat. Da nengka papamasla sa nakagabian den. Da nengka panggalbeka. Na nia pedtalun, nia pinakamapia sadaka, tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, na timpu a da gagedam nengka, timpu a kapia i ginawa nengka, timpu a da problema nengka, na namba kun i pinakamapia a sadaka, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kena ku bedtalun i mawag i kanggay sa sadaka pedsakit i taw. Ka mapia bun. Ka di kalu-kalu mawag bun kagina hadis, na enggamut aku tig nin kanu manga dalu nu sabap sa kanu manga sadaka nu. Taman sa pimbagel u Rasul sallallahu alaihi wasallam sa wattaqun nara. Ha? Walau kana bishiqqi tamrah. Dalindingi nu su apuy sa naraka. Ikagilek nu su naraka nu Allah subhanahu wa ta'ala sia kanu kapanadeka nu sa apia ya nin upaman i satebi a kayu kurma. Ha, satebi a kayu kurma. Uway, na apia nan bu ba i upaman nin. Na kagina ka da pinamula nengka kayu kurma, ka inenggay bu i nan salkitanu a langun a nia ba i pegken tanu a nia. Na pagapas ka. Pagapas ka. Sa u di ka gaga i sawalu a pandesal, apia satebped bu. Apia satebped bu. Sabap a nia maguman magabi den na steady tanu sia pag-steady, flexible tanu. Ha? Na entain i pakagaga, na apia satebped a pandesal ka tapiken nin sia ba, na gilek nin intu kanu Allah subhanahu wa ta'ala, na ngin den a kasla na balas. Ngin den a kasla na pahala. Ha? Na kagina ka maitu tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na namba i pamukaw nin, waz zakah, nandu oditen nin. U ngin i kadakel a tamuk a da kanggay sa zakat, ka pamakutan nin sia ba. Ha? Pamakutan nin sia ba. Endu oditen nin. Ilay nin pan u entain i manga taw a di pakagaga pagenggay sa zakatul fitr ka u aden bun san na pagenggan nin. Pagenggan nin. Tidtu man a malimu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka u kauma menem i Eidul Adha, na entain a di pakagaga pedsumbali sa kurban, na tembu aku, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, sinumbali sa dua timan a kambing a kurban, ka ya ku tig nin kahanda na su satiman a kurban na para kanu ummat ku a di pakagaga pegkurban. Di pakagaga pegkurban. Ugaid na ya idsa, u pakagaga ka pamasa sa mutur a 70,000 arga nin, na ya nengka pan di kagaga pamasa i kambing a 3,000 a pakakua den. Na di aku pakagaga pegkurban ka nia den i kadada. Ugaid a ika ka nggapia timan i mutur nin na di menem masumbali. Di masumbali, ka apia sumbali na di bu makan. Na kagina ka maitu manga pagali, na edsalin tanu. Pakaslan tanu i Islam a nia sia sa ginawa tanu. Ka entain, tig u Nabi sa hadisul qudsi, ya nin maana pakaslan nin su Islam, embisian sekanin sa laki, tig u Allah subhanahu wa ta'ala, kafaituka ma turid. Ipasad ku man, tig u Allah, i langun a kiug nu man ba a makagkapia, na inggay ku man salkanu. Asal ka mailay ku bu salkanu i bisi kanu sa laki. Mailay ku bu salkanu. Apia ngin i kailu ta kapendrive ka pamasahero, once nauma su waktu nu Allah subhanahu wa ta'ala, ipailay nengka salkanin i bisi ka, na inipasad nin, kafaituka ma turid. Inggay ku man salka. Ya nin maana na langun a nasisita nengka ba nan. Para mailay ku bu salka i bisi ka sa laki. Ugaid amayka ya ku mailay salka a ulipen ku i lu ka bisi sa bala, na ngin i taman a edtalun ku salka? Penun ku, tig nin, i lima nengka ba nan sa kabisian. Uman mauma i simba sa Allahu Ta'ala, tig nin, di aku sa nan, subay ka madakel galbek ku. Kagina entu binetad u Allahu Ta'ala i kabisi antu, na matag ka bun, tig nin, ka lugat i makua nengka ka da inggay ku salka sa langun a kiug nengka ba nan. Ya nengka mapantiar a rugat. Na kagina ka maitu, manga pagali ku, sia sa kanu agama binedtuan sa Islam, nia ba i tabiat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amayka last 10 days Ramadan, na aktharu minas sadaqah waz zakah. Ngintu ka pedzakat pan i taw sa zakatul fitr? Ha? Zakatul fitr tuhratul lis-saim minal laghwi war rafas. Nia ba i zakatul fitr a nia, masla benal i katagan nin tembu di dait a pedtalimbuten atawa i ginawa nin. Sa tig nin, "Ustaz, 10 kami kataw, na talima ka den i 500 a nia." Allahu Akbar. 10 kataw, talima ka den i 500 a nia. Aden paminenggay sa laki, u pakakineg ka, u pakakineg ka na pagumbaya ka. Minenggay sa lima kataw a 180 pesos. 180 pesos. Tig nin, lima kami kataw, Ustaz. Na tig ku, satiman bu i pedtaliman ku sangka, endaw bu i nakapagalaga sa 150, na nan bu ba i pedtaliman ku sia. Nan bu ba. Ha? Kagina enduken? Once a tinalima ku na makubkub ku sa gay na kiamat. Gay a mauli, da kangku manambi sa gay na kiamat. Uway, ngintu ka tinalima nengka i da makub? Ugaid a ya papata nu agama tanu a binedtuan sa Islam, u di ka pakagaga, da ka pedzakat. Da ka pedzakat. Da ka pagenggay sa pitra u da. Kagina Islam na di makabinasa, na di maminasa i Islam a nia. Da ka den pagenggay amayka da i pagenggay nengka sa zakatul fitr. Uway, di ka basai unda nengka. Sa tig nengka, basan ku ini ka da i pedzakat ku, di. Ka once a pibasa nengka na binasa ka i Islam antu. Nakabinasa i Islam antu ka nawan ka na tamuk. Ugaid amayka dala, da ka pagenggay, ka di ka pendusa lu kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumin sa menggay ka sa lima timan na 180 pesos. Inunta, uman ka pembuka, na enggagapila ka galuni juice. Ha? Di ka makabuka u da nakatimpla sa juice. Na ngintu ka zakatul fitr ya nengka antu na da? Allahu Akbar walillahil hamd. Kapakay ba nia, ya maana nin na bagumbayan tanu sa saguna ba nia gi. Tawbat tanu den sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya ikapat a tabiat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa last 10 days of Ramadan na ad-du'a. Pakapegkarakel nin a benal i kapangeni nin sa Allah. Ha? Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nia den ba i di kapinda a dua nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di den nia mapinda. Allahumma inna, amayka imam sekanin. Amayka isa nin bun, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna, ya Allah. Na sabena-benal kami na bangeni kami den sa leka sa ampun, sa ampun kami den, ka taman a di kami nengka ampunen na di kami makasurga. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Pangeni nengka sa Allah i ampunen ka nin den, endu galinian ka nin den. Ka endu nengka makua i pangeni nengka sa lekanin. Ka taman a di ka galinian nu Allah, na di nengka makua i pangeni nengka sa lekanin. Taman a di ka nin galinian. Kena ta ipalagid su Allah. Laisa kamitslihi syai'un. Di kapakay pamalagid su Allah. Ugaid na batalu ka sa manusia pagidsan nengka a di ka nin a benal kasuatan, di ka nin a benal kalinian ka tekaw ka mangeni, ka kaya nengka bun makakua ka. Apia ngin i kadakel nin. Ha? Na di ka nin nggan kagina di ka nin kalinian. Ugaid a batalu ka i taw a galinian ka nin, taw a ikalimu ka nin. Ha? Na apia ngin i kadala u mangeni ka sa lekanin, mubay ka sa lekanin, na pagatul nin i masolve nin i problema nengka. Kagina kasuatan ka nin. Kagina malitiaya ka. Malitiaya ka. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya taw a di kapempuasa na amanu, palitiaya tanu ku Allah. Nia ba i kapempuasa tanu nia na palitiaya tanu sa bitiala nu Allah. Sekanu a manga taw a palitiaya na pibaliugatan ku sekanu sa kapuasa. Pibaliugatan pan menem. Ha? Sa mana bun kinabaliugat ku kanu manga taw a nangauna sa lekanu. Pibaliugatan ku sekanu sa kapuasa kagina pibaliugatan ku bun su manga taw a nangauna sa lekanu. Sa ya antu hikmah sa kibaliugat nu Allahu Ta'ala sa kapuasa kanu manga taw a palitiaya, la'allakum tattaqun. Endu mabaluy silan a magilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana nin, a da ped a kinasugu nu Allah sa kapuasa para kabagel-igil ka tanu sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya ta bun kapebpuasa, kena sabap ki Giraw, kena sabap ki Pulan, kena sabap kani Sheikh, atawa ka entain san, ka amanu, paditiya ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i tabiat u Muhammad sallallahu alaihi wasallam, papegkadakel nin a benal i du'a nin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kagina ka maitu, manga pagali nami sia kanu agama Islam, madakel i nakasulat ku ania. Na pangenin ta sa Allah Subhanahu wa Ta'ala i nia a nasama last 10 days Ramadan na makua tanu su kabarakat nin. Makua tanu i kabarakat a Ramadan a nia. Tembu ba tu amayka gemeret kanu na isambian den i Ramadan Karim, ka Ramadan Mubarak. Sambian Ramadan Mubarak. Nia na madakel pan a benal i pagukit a nia sa Facebook. Apia saki katika nia na Ramadan Karim ya Sheikh. Ha? Na entain i pakakineg sa nia, na pedsapalan ku sekanu sa sambian, ka ya maana na Ramadan Karim, Ramadan i nia, aya nin maana malimu. Ha? Na kena malimu i nia. Kena malimu i di ta papegkanen sa kagagabian. Kagutem ta sa kagagabian. Kalubayan ta sa kagagabian. Ugaid na mubarak i Ramadan a nia, nakadtapik sa baraka a migkadakel-dakel. Nakadtapik sa baraka a migkadakel-dakel. Maitu bun na ipag-advice ku salkanu. Madakel kabatia ku a tarpaulin a namakapasad i wata nin mangagi. Na kinongrats. Congratulations. Mabruk. Na namba na khata. Enduken? Congratulations. Mabruk. Sa namba taman i limu a inenggay nu Allahu Ta'ala salka. Sambian, congratulations sa mubarak salka wata ku. Sa kinapasad nengka mangagi sa nursing, kinapasad nengka mangagi sa engineer, kinauli nengka mani haji, mubarak salka. Ya pedtalun na mubarak, da tadtabi na limu i ibaguman nu Allahu Ta'ala sa inenggay ba nan salka a migkanaw-naw, na da pan tadtabin taman a di ka pebpatay na bagumanan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Namba i aturan, aya nin maana na ka-Islamian nia, tembu ba gunggulawan i galebek. Na idsa muna, fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Pagapas kanu sa makaidsa kanu lu kanu manga taw a mataw sa kanu galebekan antu. Aqulu qawli hadza, astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dzambin, fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.